Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Ih hnoi yie yiem meih nza'hmien, kungx maaih nyungc-nyungc dongh yie oix gorngv cuotv daaih. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv, weic meih bun yie nyei nyungc-nyungc, bun yie maaih siang-maengc, bun yie liuz nyei maengc. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Yie longc nzuih baaux, yie longc hnyouv ceng Yesu jienv mbuo, ceng meih nyei mbuox. Laengz zingh Ziouv, yie gengh oix gorngv laengz zingh Ziouv. Laengz zingh Ziouv, yie gengh oix gorngv laengz zingh Ziouv. Laengz zingh Ziouv. Meih tengx nyungc-nyungc yie nyei maengc, meih zorc yie cuotv hmuangv bun yie meih nyei jauv. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Meih daaih weic bun yie duqv nziaamv, meih zorc yie nyei baengc caux zorc yie nyei mungv. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Yie longc nzuih baaux, yaac longc hnyouv ceng Yesu jienv mbuox, ceng meih nyei mbuox. Laengz zingh Ziouv, yie gengh oix gorngv laengz zingh Ziouv. Laengz zingh Ziouv, yie gengh oix gorngv laengz zingh Ziouv. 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 Laengz zingh Tin-Hungh, zoux Ziouv zoux Hungh, meih hnamv yie liuz maiv goiv yie. Meih za'gengh longx gauh longx nyungc-nyungc, meih hnamv yie liuz maiv goiv yie. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv. Ziouv maaih hatc maaz, Ziouv gengh maaih qaqv, meih hnamv yie liuz maiv goiv yie. Weic zuqc yie duqv siang-yungz jiex, meih hnamv yie liuz maiv goiv yie. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Laengz Ziouv. Ziouv meih gengh yietc liuz ziepc zuoqv, Ziouv meih gengh yietc liuz haiz, Ziouv meih gengh yietc liuz korv-lienh, maiv goiv yienc, maiv goiv yienc. Ziouv ba'hnoi cuotv taux ba'hnoi muonz, Ziouv hnamv yietc liuz maiv goiv yienc, zoih hoc nyei en bun mienh duqv njoux. Ziouv hnamv yietc liuz maiv goiv yienc, ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv. Ziouv meih gengh yietc liuz ziepc zuoqv, Ziouv meih gengh yietc liuz haiz, Ziouv meih gengh yietc liuz korv-lienh, maiv goiv yienc, maiv goiv yienc. Mbuo lomh nzoih ceng Zaangc Diex, mbuo buangh hnyouv nyei Fu-Sux Yesu. Mbuo hiuv Ziouv se Tin-Hungh, mbuo benx ninh zeix daaih nyei mienh. Mbuo ceng ninh dor-ziec ninh, weic Ziouv gengh longc yaac hnamv baamh mienh. Ninh njoux mbuo zuov baamh mienh, mbuo ceng weic ninh gengh puix duqv. Yie nyei hnyouv oix ceng Ziouv, yie longc nzengc hnyouv ceng Ziouv nyei mbuox. Yie jangx taux Ziouv nyei en, ninh guangc zuiz zorqv yie nyei baengc. Ninh bun Singx Lingh dorh mbuo, ninh hnamv yaac korv-lienh mbuo zuiz-mienh. Ninh ceix en ceix fuqv bun, ninh hnamv taaih ninh wuov deix mienh. Hiuv duqv en zingh nyei mienh, maiv hnyouv laengz zingh yaac fongc horc maengc. Ziangh weic Yesu Giduc, bun ninh zoux da'yietv yiem maengc. Ziangh maengc doix diuc Ging-Sou, muangx Tin-Hungh nyei waac winh en zingh. Muangx Singx Lingh hnamv Yesu, weic laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Yie laengz zingh Ziouv nyei en zingh. O meih Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, meih gengh hnyouv longx hnyouv ndaauv, meih gengh hnamv yie mbuo baamh mienh, meih siev maengc weic mbuo baamh mienh. Laengz zingh Ziouv nyei en, feix fuqv nyei Ziouv, mbuoqc horngh nyei Ziouv. Yie mbuo zuiz-mienh yiem naaiv baamh gen, yie mbuo hnoi-hnoi qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh. Ziouv goux jienv yie mbuo baengh orn nyei ih ndorm yaac duqv nzuonx taux naaiv daaih, yiem naaiv juangc jienv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, juangc jienv ceng Ziouv, weic zuqc Ziouv puix duqv ceng, puix duqv taaih nyei Ziouv Tin-Hungh, puix duqv zipv lingc nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziouv se nduqc dauh hnangv. Ziouv yietc liuz ziangh jienv maiv goiv yienc. Maiv gunv baamh gen lungh ndiev nyei goiv yienc, tiuv jienv daaih, mv baac Ziouv mv goiv yienc. Ziouv liuz zoux yie mbuo daux gaux dorngx, zoux yie mbuo domh qaqv, tengx yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. A'hneiv Ziouv oc. Nyungc tov Ziouv tengx jienv mbuo ih hnoi nyungc-nyungc zoux horpc Ziouv nyei za'eix, yaac tengx jienv mbuo zungv maaih sing-qiex baaux nzung ceng Ziouv, yaac tengx jienv Ziouv nyei bou dangh bun ninh maaih qaqv zunh doz, dorh gorngv Ziouv nyei kuv fienx orn yie mbuo hnyouv, dorh tengx yie mbuo lingh wuonh haih hlo yiem Ziouv Tin-Hungh, juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh, juangc jienv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Laengz zingh Ziouv, zanc yie mbuo naaiv daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Ziouv Zaangc Diex gengh hnamv zuiz-mienh. Ziouv Zaangc Diex gengh korv-lienh zuiz-mienh. Laengz zingh Yesu daaih njoux lungh ndiev mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx Ziouv Yesu. Ziouv Zaangc Diex hnyouv longx hnyouv ndaauv bun yie. Ziouv Zaangc Diex bun qangx yie duqv goiv hnyouv. Nzuonx daaih sienx Ziouv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ziouv maaih baengh orn weic sienx Ziouv Yesu. Tin-Hungh nyei hnamv biux mengh yiem Ziouv Yesu. Yesu Giduc, ninh zuqc daic weic zuiz-mienh. Da'faam hnoi ninh nangh daaih zoux Njoux Ziouv. Yesu zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Ziouv Zaangc Diex ceix fuqv bun sienx nyei mienh. Ziouv Zaangc Diex ceix baengh orn bun mienh. Ceng Ziouv Tin-Hungh, Diex, Dorn caux Singx Lingh, ceix tin-dorngh nyei nyungc-nyungc fuqv bun mbuo. Tin-Hungh nyei hnamv biux mengh yiem Ziouv Yesu. Yesu Giduc, ninh zuqc daic weic zuiz-mienh. Da'faam hnoi ninh nangh daaih zoux Njoux Ziouv. Yesu zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Ceng Zaangc Diex hoqc haic nyei, bun Yesu Giduc daaih zuov zuiz-mienh. Laengz zingh Zaangc Diex weic ninh nyei njoux en. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx Ziouv Yesu. Yie laengz zingh Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh naaic, mbuo nyei hoc-dauh oc. Liuz i yiemc Ging-Sou, da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'5 zaang 18 yiemc caux E^fe^so Sou da'5 zaang 20 yiemc. Mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo koi oc, koi hingv deix mbuo mangc jienv fangx linh. Gu'nguaaic wuov hnangv nor, da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'5 zaang 18 yiemc Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Yiem maanc sic oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Meih mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, Tin-Hungh ziouc oix meih mbuo hnangv naaiv nor zoux. Yiem maanc sic oc, Tin-Hungh oix mbuo laengz zingh ninh. Yiem E^fe^so Sou da'5 zaang 20 yiemc hnangv naaiv gorngv, Yaac oix zuqc dengv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox zanc-zanc weic maanc sic, fai gorngv yiem maanc sic laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh. Zanc-zanc laengz zingh Tin-Hungh yiem maanc sic dongh mbuo buangh zuqc nyei mv gunv haaix nyungc baac oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz tov Tin-Hungh njaaux mbuo hnangv nor, yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo zanc-zanc haih laengz zingh Tin-Hungh, maaih laengz zingh nyei hnyouv, maaih laengz zingh juoqc setv, maaih laengz zingh nyei fiem-fingx yiem mbuo nyei maengc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv laengz zingh gengh mv gaux. Ih ndorm yie haih daaih taux Ziouv nza'hmien daaih, yietc joux waac dongh yie mbuo haih gorngv nyei, yie mbuo gorngv laengz zingh. Mv baac laengz zingh gengh mv gaux gorx, Zaangc Diex, meih zeix yie mbuo cuotv daaih, meih aengx zuoqc yie mbuo nzuonx daaih. Mv daan hnangv, Zaangc Diex, meih bun qangx yie mbuo haih maaih qangx daaih fu-sux meih, haih daaih ceng meih, yaac dorh yie mbuo taux naaiv deic-bung daaih bun yie mbuo haih zieqv duqv gorngv yie mbuo horpc zuqc laengz zingh meih. Zeiz nyei, mv zeiz yietc hnyangx yietc hnoi, mv baac hnoi-hnoi norm-norm ziangh hoc, yiem maanc sic, yiem nyungc-nyungc, yiem norm-norm dorngx, mv gunv hnangv nor baac yie mbuo horpc zuqc maaih nyungc yiem naaic dongh yie mbuo buangh zuqc nyei, yie mbuo haih laengz zingh Ziouv. Njaaux yie mbuo dongh yie mbuo yiem jienv sic nyei ziangh hoc, bun yie mbuo buatc taux gorngv yie mbuo hnangv naaiv haih laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, weic zuqc yie mbuo mangc tong Ziouv nyei m'zing, yiem haaix nyungc dorngx, yiem haaix norm dorngx, buangh zuqc haaix nyungc sic baac yie mbuo haih laengz zingh Ziouv nyei. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv ih hnoi bun yie mbuo yietc zungv zueiz jienv naaiv nyei mienh. Zaangc Diex, ninh mbuo horpc zuqc haih laengz zingh weic zuqc ninh mbuo maaih qiex tauv, maaih maengc ziangh jienv, ninh mbuo haih taux naaiv daaih, ninh mbuo maaih zaux haih yangh taux naaiv daaih, Zaangc Diex. Mv daan hnangv, ninh mbuo haih maaih ninh mbuo nzuih baaux nzung ceng Ziouv, maaih m'zing haih mangc duqv buatc doic. Maaih ziex nyungc, Zaangc Diex, Ziouv zeix daaih nyungc-nyungc yie mbuo maaih nyei gengh mbuoqc horngh peix fuc gorx. Zaangc Diex, bun Ndaawitv Hungh Diex fiev jienv gorngv nor, Ziouv aac, meih gengh zoux hnyouv cau fiem yie mbuo, meih zeix yie mbuo ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Mv baac Ziouv cau fiem weic zuqc Ziouv zeix yie mbuo maaih meih nyei fangx zeiv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Njaaux yie mbuo ih ndorm bun yie mbuo haih hnangv nor hiuv duqv mengh baeqc gorngv yiem maanc sic laengz zingh Tin-Hungh, norm-norm ziangh hoc nyungc-nyungc haih dengv Ziouv nyei mbuox laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo daaih horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh naaic benx sienx Yesu nyei mienh nyei juoqc setv oc. Zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh nyei mienh naaic horpc zuqc benx sienx Yesu nyei mienh. Yiem maanc sic naaic mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh oc. Mv zeiz gorngv yiem maanc sic laengz zingh weic nyei. Weic mbuo mienh nyei waac gorngv weic, mv baac nyungc-nyungc sic mbuo horpc zuqc laengz zingh dongh yiem mbuo buangh zuqc nyei sic. Zorqv mbuo mangc nzuonx naaic, mv gunv haaix nyungc sic mbuo buangh zuqc fai oc, yiem naaic sic gu'nyuoz nyei ziangh hoc naaic, zorqv mbuo haih mangc tong Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo buatc Tin-Hungh zoux gong ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc, mbuo haih laengz zingh yiem naaic nyei. Hnangv yie gorngv nor, nyei zaux mun oc, duqv yietc hnyangx daaih. Liuz yie naaic yie hnamv taux gorngv, o, yie naaiv naaic maaih haaix nyungc haih yiem maanc sic laengz zingh Tin-Hungh bun zaux haih mun oc. Mv baac yie haih laengz zingh Tin-Hungh nyei. Yie mv zeiz laengz zingh Tin-Hungh bun weic nyei zaux mun oc, mv baac yie laengz zingh Tin-Hungh bun yie mun nyei ziangh hoc yie haih buatc taux Tin-Hungh nyei en gengh longx gorx. Yiem zaux mun nyei ziangh hoc naaic Tin-Hungh nyei en gaux bun yie, bun yie hiuv duqv gorngv zaux naaic gengh jaaix haic, yangh jauv naaic haih mingh haih daaih naaic gengh jaaix haic, bun mbuo mangc taux Tin-Hungh bun mbuo hiuv duqv ziex nyungc nyei yiem mbuo nyei maengc naaic jaaix jienv. Haaix nyungc yiem mbuo dongh mbuo buangh zuqc nyei sic yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, nzunc baav yiem maanc sic naaic mbuo haih hnangv nor nyei. Mv daan hnangv mbuo buatc lorqc, yiem mbuo buangh zuqc nyei sic naaic bun mbuo nyei hnyouv gauh mau, bun mbuo haih gauh buatc duqv Tin-Hungh cing yiem mbuo nyei maengc. Maaih hnyouv laengz zingh Tin-Hungh naaic biux mengh oc, benx sienx Yesu nyei mienh. Hnangv Baulo gorngv mbuox sienx Yesu mienh gorngv ninh mbuo hiuv, zorqv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei, mv baac mbuo mv laengz zingh Tin-Hungh nor. Baulo gorngv nyungc mienh naaic mv sienx Tin-Hungh mienh. Baulo ninh gorngv yiem da'yietv Lomaa Sou 21 yiemc oc, da'yietv Lomaa Sou da'yietv zaang 21 ninh hnangv naaiv gorngv, ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mv baac maiv taaih ninh zoux Tin-Hungh, yaac maiv laengz zingh ninh. Baulo ninh gorngv taux mv deix mienh oc, ninh gorngv mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zeix nyungc-nyungc daaih nyei, ninh mbuo buatc njang nyei jauv, buatc ziex nyungc nyei oc, mv baac ninh mbuo mv laengz zingh Tin-Hungh zeix daaih. Mv baac mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh zeix daaih ga'naaiv, mbuo zieqv duqv mbuo benx Tin-Hungh zeix daaih nyei, mbuo horpc zuqc laengz zingh. Maaih hnyouv laengz zingh Tin-Hungh naaic, hnangv yie gorngv nor, maaih hnyouv laengz zingh Tin-Hungh naaic biux mengh oc, mbuo mv la'kuqv en-zingh. Yie loc gorngv mbuo Iu-Mienh oc, mbuo baamh mienh oc, mbuo oix gorngv taux gorngv mbuo zuqc laengz zingh domh mienh en-zingh nor, zeiz oc, domh mienh dorh yungz mbuo daaih, dorh mbuo hlo daaih. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo maaih fu'jueiv mienh, mbuo hiuv duqv oc, domh mienh dorh mbuo taux haaix kouv, mbuo zuqc hiuv duqv en-zingh, mbuo hiuv duqv naaic nyei. Mv baac mbuo aengx hnamv gauh ndo deix oc, dongh zeix mbuo daaih wuov dauh, mv baac mbuo zungv mingh ndortv deic nyuoqc aqv, mv baac ninh aengx zuoqc mbuo nzuonx daaih, bun mbuo haih duqv caux ninh yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Dongh wuov dauh naaiv ninh nyei en-zingh gengh hnamv zaaic, gorngv hingh gorngv nzengc oc. Tin-Hungh nyei en-zingh naaic gengh ndongc naaiv longx. Hnangv nor mbuo se daaih horpc zuqc gengh laengz zingh gorngv ninh mv fungc aqv, yiem maanc sic naaic. Mbuo zuqc zieqv duqv nyungc-nyungc naaic longx nyei naaic yiem ninh daaih. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh oc, Yaagorpc Sou da'yietv zaang 17 yiemc, nyungc-nyungc longx nyei sic yiem Tin-Hungh daaih. Hnangv nor mbuo nyei maengc duqv nyungc longx naaic yiem Tin-Hungh daaih, weic mbuo laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo oc. Mv daan hnangv, mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo haih zieqv duqv ninh nyei fuqv yiem mbuo nyei maengc. Kungx gorngv laengz zingh naaic mv gaux oc. Zien laengz zingh naaic, mbuo gorngv joux waac mbuo buatc mienh bun lai mbuo gorngv laengz zingh nor, longx haic aqv. Laengz zingh nor maaih bun lai deix meih dorh nzuonx mingh guangc mi'aqv nor, meih laengz zingh nyei fai oc? Laengz zingh mienh bun lai meih nor, meih laengz zingh mienh bun daaih, dorh nzuonx mingh meih zouv hnaangx zouv nyanc oc, zouv nyanc zueiz jienv laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc dongh deix mienh oc, Tin-Hungh bun ninh mbuo haih zuangx duqv daaih. Laengz zingh Tin-Hungh weic deix mienh, meih nyanc jangx taux deix mienh, liuz daux gaux weic deix mienh, mingh gauh ndo deix gorngv mienh bun lai mbuo laengz zingh hnangv. Maaih jienv zoux nyei. Laengz zingh naaic gorngv naaic mv gaux oc. M'daaih hnangv mbuo domh mienh nor, mbuo gorngv mbuo laengz zingh oc, hnangv naaic mv gaux oc. Mbuo nyei maengc naaic mbuo zuqc ziangh oc. Janx nyei waac naaic Thanksgiving oc. Janx nyei waac oc, mbuo hoqc taux naaic, oix zuqc oc maaih laengz zingh, thanks naaic laengz zingh. Weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih, Tin-Hungh zuoqc mbuo nzuonx daaih, weic ninh nyei en, weic zuqc ninh zoux nyei sic, weic zuqc ninh se Tin-Hungh, mbuo zuqc laengz zingh. Da'yietv joux waac thanks naaic hnangv nor oc. Da'nyeic naaic giving. Giving naaic zien laengz zingh naaic, zien laengz zingh naaic oix zuqc fongc horc. Mbuo nyei ziangh maengc, mbuo nyei zingh ginx, mbuo nyei zingh nyeic, mbuo nyei ziangh hoc caux mbuo nyei zinh zoih bun Tin-Hungh. Mouz laanh oc, sienx Tin-Hungh mienh biaa nyungc naaic mbuo haih fongc horc Tin-Hungh. Se gorngv mbuo zien laengz zingh, Thanksgiving nor, mbuo buatc oc, Janx zungv hiuv duqv oc, mv hiuv duqv Tin-Hungh mv baac taux Thanksgiving ziouc nor dorh domh jai daaih bun mienh oc, buatc nyei haah. Mbuo laengz zingh nor mbuo zuqc fongc horc oix zuqc bun wuov hnangv nor. Maaih mienh zoux hnyouv jangv, zoux hnyouv ndaauv bun mienh oc, hnangv nor nyei. Thanksgiving mbuo buatc Thanksgiving bun naaic hnangv nor. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, zien maaih laengz zingh nyei hnyouv naaic, oix zuqc maaih laengz zingh Tin-Hungh, yaac zuqc maaih fongc horc Tin-Hungh. Liuz nor mbuo naaic gaax laengz zingh Ziouv ziouc fongc horc nyei maengc naaic hnangv haaix nor? Nor mbuo oc, mbuo juangc jienv mangc gaax laengz zingh Ziouv nyei mienh ninh mbuo maengc fongc horc nyei maengc naaic hnangv haaix nor oc. Da'yietv gorngv taux gorngv laengz zingh Ziouv. Laengz zingh Ziouv zoux hnyouv oc, mbuo maiv haih laengz zingh gaux. Gorngv taux naaiv hnangv nor, dangh mbuo nyei domh mienh oc, mbuo maiv haih gorngv laengz zingh gaux. Meih mienh mbuo gorngv yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, yungz duqv gu'nguaaz daaih, mv maaih nyorx mv benx Tin-Hungh oc. Wuov ndau huox buangv nzengc maaiz nyorx daaih bun fu'jueiv haih yungz duqv fu'jueiv hlo. Mv baac yiem mbuo gox m'baan yiem mbuo deic-bung nor, se gorngv mbuo yungz duqv gu'nguaaz mv maaih nyorx nor, yiem mbuo laangz maiv mienh yungz gu'nguaaz nor, mbuo gu'nguaaz haih ngorc daic. Liuz wuov zuqc hnoi nor, m'nqorngv-jieqv nyei mienh mbuo gorngv oc, Taiv-Guoqv mienh, Laauh Guoqv mienh mbuo gorngv maa nyei nyorx jaax-zinh. Jiex Taiv waac gorngv ค่านมแม่ nor, ninh mbuo gorngv taux maa nyei nyorx jaax-zinh ndongc haaix jaaix oc, maengc aah, yungz maengc. Ninh mbuo yungz mbuo cuotv daaih oc, mv baac uix mbuo hnangv nor naaic, mbuo hnangv nor maaih hnoi haih laengz zingh gaux? Mv maaih hnoi oc. Maaih qangx naaic mbuo zanc-zanc nyei faix-fiuv sic, hlo nyei sic, domh sic oc, zeiz lorqc, yungz mbuo daaih. Mv baac ziex nyungc maa nyei hnamv naaic, se gorngv mbuo buatc maa dongh gan longx Tin-Hungh nyei maa naaic, ninh mbuo biux mengh taux Tin-Hungh hnamv ziex nyungc hnyouv ndaauv oc, Tin-Hungh nyei juoqc setv. Mbuo zoux ziex nyungc dorngc mv baac buatc maa hnyouv ndaauv, mbuo buatc taux maa nyei juoqc setv. Mbuo laengz zingh naaic mv hnoi gaux, mbuo maiv hnoi haih laengz zingh gaux Tin-Hungh nyei en-zingh bun taux mbuo nyei maengc, weic zuqc ninh nyei en-zingh naaic gengh hlo haic. Hnangv Baulo gorngv nor, mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic ninh, ninh gorngv weic ninh bun mbuo dongh liemh maiv maaih waac gorngv duqv taux nyei zingh nyeic. Tin-Hungh bun mbuo nyei zingh nyeic naaic waac gorngv taux nyei. Maaih leiz gorngv mbuo nyei waac naaic haih gorngv laengz zingh ndongc naaiv hnangv. Tin-Hungh nyei en-zingh naaic hlo gorx mbuo hnamv zaic. Haaix nyungc en-zingh oc? Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'juov zaang 15 yiemc oc. Mv nyungc en-zingh naaiv se Yesu Giduc. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'hmz zaang 18 gorngv, yiem maanc sic oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Meih mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, Tin-Hungh ziouc oix meih mbuo hnangv naaiv nor zoux. Laengz zingh oix zuqc gorngv cuotv daaih oc, bun mbuo mangc taux. Ninh gorngv mbuox mbuo, gorngv zaic nyei en-zingh naaic, doz benx dauh baamh mienh, Zaangc Diex bun ninh nyei Dorn Yesu daaih daic div mbuo. Mbuo gengh gorngv zaic nyei. Maaih mienh oc, hnangv yie gorngv nor, mbuo butv baengc nor, maaih dauh mienh yie zaah camv nyei oc, weic zuqc buatc taux mienh maaih liepc zeiv baengc nyei mienh, ninh gorngv maaih i hmuangv oc, maaih dauh mienh bun nor liepc zeiv nor, ninh mbuo yietc liuz mv haih la'kuqv dauh mienh en-zingh. Maaih ganh dauh mienh yie doqc taux ninh gorngv maaih dauh ganh dauh mienh nor, ninh mv hiuv duqv mienh, mv baac haiz gorngv dauh mienh qiemx zuqc liepc zeiv, ninh mingh seix buatc ninh liepc zeiv horpc nyei, horpc nyei oc. Liepc zeiv naaic mbuo maaih i norm, ninh zorqv norm bun dauh mienh liuz, zorqv norm bun dauh sieqv oc, daaih jangc dorn aac, zorqv norm bun dauh sieqv liuz, dauh sieqv laengz zingh gorngv mv haih gorngv laengz zingh, mv hiuv duqv doic jiex nyei mienh. Mv baac liuz gorngv laengz zingh, laengz zingh, gorngv ga'waac jiu tong jiu tong gorngv i dauh za'naaic oc, za'naaic hiuv duqv doic daaih gorngv, o, gengh ndongc naaiv longx, meih zungv bun norm mbuo gengh gorngv taux juangc sin naaic gengh hnangv nor, juangc maengc ziangh gengh hnangv nor. Liuz gorngv mingh gorngv daaih ninh mbuo za'naaic i dauh longc mi'aqv, cuotv national news oc. Liuz ninh gorngv gengh laengz zingh naaic, liuz wuov dauh sieqv dorn gorngv, yie laengz zingh ninh aqv, yie longc nyei maengc caux ninh juangc maengc ziangh. Ninh hnangv nor gorngv oc. Liuz wuov dauh mienh gorngv laengz zingh aqv, bun norm ninh liepc zeiv ninh. Naaic ninh zungv ndaangc ninh zungv mv hiuv duqv doic oc. Bun liuz nqa'haav ninh mbuo daaih maaih mv deix jiu tong doic daaih hnangv nor, liuz nqa'haav daaih benx i hmuangv. Laengz zingh oix zuqc gorngv cuotv daaih oc. Mbuo horpc zuqc laengz zingh taux mbuo duqv nyei njoux en weic Yesu Giduc zoux nyei gong oc. Ging-Sou ninh gorngv cuotv liuz Yesu, maiv maaih haaix dauh bun mienh duqv njoux, weic yiem lungh ndiev maanc mienh mbu'ndongx Tin-Hungh maiv ceix ganh norm mbuox bun mbuo haih kaux duqv njoux. Gong-Zoh Sou da'feix zaang 12 yiemc. Kungx Yesu haih njoux mbuo oc. Cuotv liuz Yesu maiv maaih haaix nyungc haih njoux mbuo. Mv gunv gorngv lungh ndiev mienh zaangc ziex nyungc zienh, ninh mbuo oix zoux nyungc daaih oc, oix mingh norm dorngx, mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv hnangv norm dorngx mingh. Ninh mbuo oix zaangc ziex nyungc zienh, mv baac mv deix zienh naaiv mv bun ninh mbuo haih mingh duqv yietc liuz nyei maengc. Mv maaih haaix nyungc zienh haih laengz gorngv meih sienx yie duqv yietc liuz maengc. Kungx Yesu hnangv. Kungx Yesu haih njoux mbuo duqv njoux nyei mienh oc. Ziangh ei njoux nyei mienh naaic, mbuo zuqc ziangh ei daaih njoux mbuo wuov dauh. Naaiv en-zingh naaic hnangv nor nyei. Naaiv gorngv taux mbuo domh mienh nor mbuo hiuv duqv oc. Mbuo nyei fu'jueiv muangx waac nor mbuo hiuv duqv gorngv mv gunv ninh maiv haaix nyungc mv baac ninh mbuo hiuv duqv en-zingh oc, zeiz hnangv. Yie dorh meih ndongc naaic kouv, yie haiz mienh hemx ninh fu'jueiv oc. Yie dorh meih ndongc naaic kouv mv baac meih mv zieqv duqv en-zingh. Zoux nyungc mv zieqv duqv en-zingh oc. Faix gorngv ninh mv haih dorh haih winh haaix nyungc lorqc, mv baac weic zuqc ninh mv muangx waac. Mv baac muangx waac bun cing gorngv mbuo zieqv duqv en zingh oc. Mbuo nyei fu'jueiv naaic hnangv nor, mv gunv gorngv ninh mbuo mv maaih haaix nyungc bun mbuo, mv baac mbuo gorngv nyei waac, zuqc nyei waac naaic ninh mbuo muangx. Ninh mbuo bun mbuo gorngv nyei waac naaic maaih hieh soux aqv. Mbuo mienh nyei waac gorngv maaih hieh soux, maaih eix leiz gorngv mbuo gorngv nyei waac mv zuqc, mv zeiz gorngv nyungc-nyungc ninh mbuo ei nzengc oc. Mv baac ninh mbuo zuqc daaih mangc gaax Ging-Sou naaic hnangv nor, doix-diuc Ging-Sou nyei fai, doix-diuc Ging-Sou ninh mbuo ei, mbuo gengh a'hneiv gorngv zoux domh mienh mienh. Mbuo nyei fu'jueiv naaic hnangv nor. Naaic hnangv nor, yie sienx gorngv mbuo maaih fu'jueiv hnangv nor naaic, mbuo a'hneiv gorngv mbuo nyei fu'jueiv muangx Tin-Hungh waac. Corc muangx Tin-Hungh nyei waac fu'jueiv yaac muangx diex maac nyei waac nyei fu'jueiv. Mv muangx Tin-Hungh nyei waac nor, aqc bun ninh mbuo muangx diex maac nyei mienh. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux mbuo horpc zuqc laengz zingh Yesu Giduc weic ninh zeix mbuo, zuoqc mbuo, teix mbuo nyei zuiz, guangc mbuo nyei zuiz, bun mbuo caux ninh haih duqv horpc hnyouv oc. Yo^han tengx mienh jiex wuom nyei leiz ninh hnangv naaiv gorngv, Mangc maah! Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn, dongh teix baamh mienh nyei zuiz wuov dauh. Yo^han Sou 1 zaang 29 yiemc. Maaih haaix dauh haih teix mbuo nyei zuiz? Mbuo mienh waac gorngv teix nor, zungv gaux gorn nyei. Maaih haaix dauh haih guangc mbuo nyei zuiz oc? Yesu ganh nduqc dauh hnangv, doz benx dauh baamh mienh haih guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz oc. Naaiv naaic hnangv nor yaac mbuo dorngc Tin-Hungh nyei dorngc naaic gengh ndo gorx, mv baac ninh haih guangc mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh ganh nduqc dauh haih zoux. Mbuo horpc zuqc laengz zingh gorx Tin-Hungh mv fungc aqv. Mbuo horpc zuqc laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou oc, bun mbuo hiuv duqv caux ninh haih hiuv duqv ninh nyei za'eix, hiuv duqv caux ninh jiu tong. Mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac naaic yiem mbuo daux gaux nyei jauv oc. Mv baac Tin-Hungh caux mbuo gorngv waac naaic yiem ninh nyei Ging-Sou. Hnangv nor nyei, hnangv nor nor mbuo zuqc doqc Ging-Sou, mbuo yaac oix zuqc daux gaux. Daux gaux nor mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac, doqc Ging-Sou nor, ninh caux mbuo gorngv waac. Mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh ninh nyei waac Ging-Sou bun mbuo haih hiuv duqv ninh nyei za'eix, hiuv duqv Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv hiuv duqv ninh za'eix hnangv oc. Da'nyeic Bide Sou 1 zaang 20 yiemc gorngv, Tin-Hungh dorh mienh fiev daaih. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou 3 zaang 16 yiemc gorngv, Ging-Sou bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx oc, weic zuqc hnyouv douc douc Ging-Sou maaih lamh longc, kuinx njaaux hemx gorngv ziex nyungc njaaux mbuo oc, bun mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo mv zuqc cai gorngv mbuo zuqc hnangv nor zoux aqv. Mv zeiz hnangv zaangc zienh fai zaangc diuh nyungc oc, yie zuqc hnangv nor zoux oc, sienx liuz Tin-Hungh, Ging-Sou mengh mengh njaaux mbuo gorngv mbuo zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux. Weic naaiv oc, mbuo se daaih yiem maanc sic mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh oc. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou 5 zaang 18 yiemc gorngv, yiem maanc sic zuqc laengz zingh. Yaagorpc Sou 1 zaang 2 yiemc ninh gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, meih mbuo buangh zuqc nyungc-nyungc kouv naanc, oix zuqc funx benx njien-youh nyei, weic mbuo duqv, weic mbuo zieqv duqv gorngv oc, yietc zungv longx nyei, dunh yunh nyei oc, zingh yiem tin-dorngh daaih, se Tin-Hungh dongh zeix cuotv nyungc-nyungc njang-laangc wuov dauh ceix bun mbuo. Yaagorpc ninh gorngv mbuo buangh zuqc nyungc-nyungc mbuo zuqc laengz zingh, weic zuqc nyungc-nyungc oc, ninh gorngv Yaagorpc Sou 1 zaang 17 yiemc gorngv, weic zuqc nyungc-nyungc naaiv ninh oc zeix daaih bun mbuo. Yiem mbuo maengc naaiv laengz zingh hungh hec gorngv mbuo duqv longx nyei sic. Mv baac mbuo buangh zuqc kouv naanc, naanc zingh nyei, mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh yiem mbuo buangh zuqc nyei sic fai? Ging-Sou gorngv yiem mbuo buangh zuqc naaiv deix sic mbuo haih laengz zingh nyei. Ih nor maaih camv dauh nyei, maaih ziex norm dorngx mienh oc, ninh mbuo heuc daaih gorngv taux gorngv ninh mbuo zingh ginx, gorngv taux ninh mbuo Tin-Hungh nyei waac, mv maaih Tin-Hungh waac nor ninh mbuo maengc haiz maiv lamh kaux dorngx, maiv lamh hnamv dorngx. Mv gunv ninh mbuo yiem ziex norm deic-bung oc, ninh mbuo heuc daaih oix laengz zingh weic zuqc ninh mbuo haiz taux Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh nyei waac bun ninh mbuo maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux, maaih lamh bangc dorngx. Tin-Hungh nyei waac oc yungz ninh mbuo nyei maengc. Tin-Hungh waac bun ninh mbuo nyei maengc fingv jiez daaih. Ninh mbuo gorngv oc, weic zuqc Ging-Sou nyei waac naaic hnangv nor zoux oc, mbuo se daaih horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv mv zeiz gorngv mbuo daan yiem maanc sic hnangv. Weic haaix nyungc mbuo horpc zuqc yiem maanc sic laengz zingh Tin-Hungh oc? Weic zuqc mbuo zieqv duqv gorngv Ziouv nyei en, mbuo benx zieqv duqv en zingh nyei mienh. Corc zieqv duqv en zingh mienh oc, yiem nyungc-nyungc da'hnangv mbuo zoux fu'jueiv mienh oc, mbuo zieqv duqv domh mienh en zingh nor, nyungc-nyungc ninh mbuo zoux daaih faix-fiuv sic, hlo nyei sic oc, tengx mbuo dorh gu'nguaaz mbuo laengz zingh. Zinh ndaangc ninh mbuo lunx jienv coc ninh mbuo zoux haaix nyungc tengx mbuo maaiz norm cie, mbuo laengz zingh. Zinh ndaangc mbuo zungv maiv hiuv duqv laengz zingh, ih zanc mbuo nzuonx mingh mbuo jangx taux mbuo laengz zingh. Maaih mienh ninh gorngv, mv baac yie nyei domh mienh nzuonx seix mi'aqv, yie hnangv nor haih laengz zingh ninh mbuo? Se gorngv ziangh seix coc mbuo zuqc gorngv mbuox, laengz zingh zuqc gorngv cuotv daaih, ziangh seix coc zuqc gorngv. Mv baac nzuonx seix mingh yie gorngv mbuox mbuo, mbuo zuqc ziangh mbuo nyei maengc bun mienh gorngv naaic haaix dauh dauh nyei fu'jueiv. Nor benx bun cing gorngv mbuo laengz zingh ninh mbuo nyei, ninh mbuo dorh mbuo naaic hnangv loz-hnoi mienh gorngv mv ndortv buonv oc, dorh mbuo naaic hnangv nor, da'hnangv mbuo mienh nyei waac gorngv nor. Naaiv jienv nyei mbuo, mbuo duqv zipv hlo haic nyei en, Ziouv Yesu Giduc, mbuo horpc zuqc laengz zingh. Maaih camv gorngv yie saauv mv hingh oc, mbuo hnangv haaix nor laengz zingh oc? Mbuo gorngv, yie oix laengz zingh Tin-Hungh lorqc, mv baac yie hnangv haaix nor laengz zingh? Laengz zingh oc, oix zuqc gorngv cuotv daaih. Hnangv ih hnoi mbuo haiz taux nor, laengz zingh oix zuqc gorngv cuotv daaih. Yiem Lugaa Sou mbuo jangx duqv hnangv, Yesu zorc 10 dauh gomh huv baengc nyei mienh oc, zeiz hnangv. Liuz ninh mbuo yietc zungv buatc ninh mbuo baengc longx nzengc mi'aqv. Ninh mbuo mingh nyei ziangh hoc ninh mbuo buatc ninh mbuo baengc longx nzengc aqv. Mv baac mbuo buatc mingh jienv ziangh hoc buatc longx nzengc aqv. Mv baac maaih yietc dauh oc, Saa^maa^lie Janx, buatc ninh baengc longx nzengc, ninh nzuonx daaih oc, mbaapv jienv Yesu nyei nza'hmien. Mbaapv jienv Yesu nza'hmien oc, maaih nduqc dauh ndau nqaang nzuonx daaih mbaapv jienv Yesu nza'hmien. Liuz Yesu gorngv mbuox ninh, Eix, yie zorc longx 10 dauh niaa, wuov deix nduoh dauh ni? Wuov deix nduoh dauh ni mingh haaix mi'aqv oc? Wuov deix nduoh dauh ninh mv laengz zingh Tin-Hungh, mv zieqv duqv Tin-Hungh en zingh, ninh duqv baengc longx liuz ninh mingh mi'aqv. Mv baac ninh mbuo kungx duqv ninh mbuo sin longx hnangv. Mv baac maaih yietc dauh orqc, ninh daaux nqaang nzuonx daaih ceng Tin-Hungh, ninh daaih buoqc zaangc Tin-Hungh, ninh daaih sienx Tin-Hungh, ninh zieqv duqv en zingh. Weic zuqc ninh zieqv duqv en zingh, mv daan gorngv ninh sin duqv zorc longx, mv baac ninh lingh wuonh duqv zorc longx orqc. Mbuo doqc jienv Ging-Sou mingh nor, yiem Lugaa Sou 17 zaang 11 yiemc taux 19 yiemc mbuo buatc orqc, mv dauh mienh orqc, ninh nzuonx daaih laengz zingh naaiv orqc, mv daan gorngv ninh zieqv duqv Tin-Hungh en zingh, ninh duqv ninh nyei sin zorc longx, ninh duqv ninh lingh wuonh zorc longx, ninh duqv caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, ninh duqv mingh tin-dorngh nyei mienh, weic zuqc ninh zieqv duqv en zingh nyei mienh. Naaiv naaic hnangv nor, zorqv mbuo doqc Lugaa Sou 17 zaang mbuo buatc cing nyei. Weic naaiv mbuo laengz zingh mbuo zuqc gorngv cuotv daaih nzuonx daaih hnangv dauh butv baengc nyei mienh orqc, mv dauh butv domh baengc nyei mienh, gomh huv baengc nyei mienh nzuonx daaih laengz zingh Tin-Hungh, mbuo yaac zuqc nzuonx daaih laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh naaic oix zuqc taaih Tin-Hungh orqc. Mv laengz zingh nyei mienh mv taaih Tin-Hungh, mv baac laengz zingh mienh taaih Tin-Hungh. Yiem Lomaa Sou 1 zaang 21 ninh gorngv, ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh mv baac maiv taaih ninh zoux Tin-Hungh yaac maiv laengz zingh. Taaih Ziouv nyei mienh muangx Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei eix ziangh, zanc-zanc ziangh yiem Ziouv nza'hmien orqc. Naaiv naaic taaih naaic hnangv nor. So mbuo mv daan gorngv zuqc gorngv cuotv laengz zingh, mbuo ziangh mbuo nyei maengc taaih Tin-Hungh. M'daaih hnangv nor mbuo maaih fu'jueiv mienh mbuo hiuv duqv nyei orqc. Mbuo nyei fu'jueiv naaic mv gunv ndongc haaix gox baac, mbuo zoux nyei naaic daaih zuqc taux mbuo domh mienh nyei. Mv gunv longx fai aqc nyei fai daaih hoic taux mbuo domh mienh nyei. Mv gunv mbuo gox nzengc, mbuo ganh zungv benx ong aqv orqc, mv baac zuqc taux mbuo domh mienh nzengc. Naaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv nor nyei. Jienv nyei orqc, se gorngv mbuo laengz zingh Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc taaih Ziouv nyei mienh. Mv daan hnangv, mbuo laengz zingh orqc, mbuo zuqc fongc horc. Oix zuqc zieqv duqv Ziouv ceix nyei nyungc-nyungc fuqv bun mbuo. Mbuo fongc horc naaic bun cing gorngv mbuo zien-zien laengz zingh. Mbuo fongc horc yiem mbuo jiu-baang naaiv benx buoqc zaangc orqc, benx buoqc zaangc Tin-Hungh, benx zieqv duqv Tin-Hungh en zingh. Mbuo maaih qiex maaih qangx maaih qaqv zoux gong orqc, weic zuqc Tin-Hungh bun daaih hnangv. Liuz nor mbuo zieqv duqv mbuo duqv nyei naaic Tin-Hungh bun daaih orqc. Hnangv nor mbuo fongc horc nzuonx bun ninh benx buoqc zaangc, benx zieqv duqv nyei. Naaic hnangv nor Tin-Hungh mv qiemx zuqc nyungc longc mbuo, mbuo maaih nyei orqc. Mv baac mbuo bun naaic bun cing gorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh. Naaic hnangv nor, mbuo zuangx nyei mbuo siou zuangx camv orqc, siou camv zuangx zoqc siou zoqc. Mbuo bun naaic weic zuqc mbuo buangv hnyouv buangv eix nyei bun, mv zeiz weic mienh aapv orqc. Ging-Sou ninh gorngv orqc, naaic hnangv nor mbuo fongc horc hnangv nor. Mv baac fongc horc nyei mienh oix zuqc nqoi fim nqoi eix fongc horc, bun cing benx buoqc zaangc, bun cing gorngv hnamv, bun cing gorngv mbuo zieqv duqv mbuo naaic benx goux nyei mienh hnangv. Mv baac yiem mbuo nyei maengc nor, mouz laanh mienh biaa nyungc naaic mbuo haih fongc horc. Mouz laanh mienh orqc, biaa nyungc mbuo haih fongc horc Tin-Hungh. Mv deix biaa nyungc naaic laanh laanh mienh haih fongc horc yiem ninh mbuo maengc. Yie dorh daaih fiev daaih benx mienh waac daaih hungh heic nyei gorngv orqc. Mv deix naaiv yietc zungv jiez gorn naaic yiem nzih wuov joux waac. Mbuo haih fongc horc mbuo nyei ziangh hoc da'yietv nyungc. Mouz laanh mienh orqc, se gorngv mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh, mbuo zuqc fongc horc, fongc horc mbuo nyei ziangh hoc, weic longc ziangh hoc daux gaux, longc ziangh hoc doqc Ging-Sou. E^fe^so Sou 5 zaang 16 yiemc gorngv, oix zuqc longc duqv horpc ziangh hoc weic zuqc mbuo yiem nyei nyutc zeiv naaic gengh orqv haic. Longc ziangh hoc buoqc zaangc orqc. Singx Nzung Sou ninh gorngv, 95 zaang 6 yiemc gorngv, mbuo oix zuqc puoqv njiec baaix ninh, oix zuqc gueic njiec zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv nyei nza'hmien. Mbuo longc ziangh hoc zoux Ziouv nyei gong, mv daan gorngv longc ziangh hoc daux gaux, longc ziangh hoc doqc Ging-Sou, longc ziangh hoc buoqc zaangc, longc ziangh hoc zoux Ziouv nyei gong, fongc horc mbuo nyei ziangh hoc dongh mbuo maaih nyei. Mbuo nyei maaih nyei ziangh hoc naaic nangv jienv njiec mbuo hiuv duqv nyei orqc. Ih nor taux hiav gorngv yietv jiex liuz 40 hnyangx nor, maaih nyungc maaih nyungc baengc nyei. Liuz yie jiez gorn saauv nyei ziangh hoc gengh haih nangv jienv njiec, nangv jienv njiec, 1 hnyangx 1 hnyangx haih gengh siepv gorngv mv fungc aqv. Yietc nyungc naaic ziangh hoc naaic jaaix gorngv mbuo mv haih nzuonx mingh aengx tipv, mv haih nzuonx mingh yienc. Mv baac Tin-Hungh bun mbuo nangv gorx nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc fongc horc mbuo nyei ziangh hoc bun Tin-Hungh. Maaih camv nyei ninh mbuo maengc naaic ninh mbuo maaih ziangh hoc zoux nyungc-nyungc, mv baac mv maaih ziangh hoc fongc horc bun Tin-Hungh weic longc daux gaux, longc hoqc Ging-Sou, longc buoqc zaangc, longc zoux Ziouv nyei gong yiem mbuo maengc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc zoux weic Ziouv yietc liuz yiem hnangv. Sorng zeiz zoux weic Ziouv nor, mv haih yietc liuz yiem. Nyungc-nyungc mbuo zoux nyei naaiv baamh gen mbuo qiex dangx jiex nzengc aqv. Nduqc nyungc haih yietc liuz yiem naaic weic Ziouv hnangv. Zoux weic Ziouv yietc liuz mv ndortv hnangv. Da'nyeic nyungc mbuo haih fongc horc, da'yietv nyungc ziangh hoc, da'nyeic nyungc mbuo haih fongc horc se zingh nyeic. Zingh nyeic naaic Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic, mbuo mienh nyei waac heuc banh zeic. Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei zingh nyeic caux banh zeic naaic mv fih hnangv oc. Mbuo da'yietv nyungc mbuo fongc horc ziangh hoc, da'nyeic nyungc mbuo fongc horc zingh nyeic. Mbuo maaih nyei zingh nyeic fai Tin-Hungh bun mbuo nyei banh zeic naaic mv fih hnangv. Mbuo fai haih fongc horc dongh Tin-Hungh bun mbuo nyei zingh nyeic caux banh zeic nzuonx bun Tin-Hungh oc, longc zoux Ziouv nyei gong. Mbuo se benx yietc norm sin. Ging-Sou ninh gorngv yietc norm sin maaih ziex nyungc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang 12 yiemc. Yietc norm sin maaih ziex nyungc. Yie mv hiuv duqv mbuo nyei banh zeic, Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic haaix nyungc. Corc mbuo zoux normh, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh waac. Mbuo zoux nzuih gorngv Tin-Hungh waac, zoux buoz, zoux mingh zoux, mbuo zoux Tin-Hungh nyei buoz, zoux Tin-Hungh zaux, zoux Tin-Hungh m'zing, zoux Tin-Hungh sin oc. Zoux maaih deix maaih zoux ziex nyungc yiem gu'nyuoz oc, hnyouv zoux ziex nyungc, liepc zeiv fai zoux mv gunv gorngv Tin-Hungh bun hnyouv zingh nyeic mbuo, mbuo longc daaih weic ceix jiu-baang, weic ceix norm sin oc. Da'hnangv nyei buoz nor, longx daaih weic zorqv hnaangx uix sin. Nyei nyaah oc, nziux daaih weic uix gu'nyuoz sin. Nyei gu'nyuoz jaangh, nyei gu'nyuoz mbuoqc oc, weic mborqc hnaangx daaih yungz nyei sin. Nyei nqorngv-famv oc, zoux gong oc, weic zuqc mbuox yie hnangv nor dongz haih mingh haih daaih. Yietc zungv juangc jienv gong zoux oc, mbuo haih fongc horc mbuo nyei zingh nyeic, dongh Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic fai Tin-Hungh bun nyei banh zeic mbuo haih zoux. Sortv Tin-Hungh bun mbuo maaih hnyouv mangc mienh butv baengc mienh gunv mingh mangc. Tin-Hungh bun mbuo haih zoux la'hnaangx daaih bingx korv-lienh mienh gunv hnangv nor zoux. Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx haih daux gaux, mbuo gunv daux gaux. Tin-Hungh bun mbuo maaih haaix nyungc banh zeic oc fai zingh nyeic mbuo gunv longc nyungc zoux. Sortv mbuo mv longc zoux nor, zaih dangh nziouv zanc mbuo zingh nyeic ndortv jienv njiec hnangv nor. Haaix nyungc zingh nyeic baac mv gunv zatv nzung nyei zingh nyeic oc, sortv mbuo mv longc nor, zaih dangh nziouv zanc zatv jienv njiec. Patv nyei nzung zoux nyei baac haaix nyungc zingh nyeic Tin-Hungh bun aac, mbuo mv gorngv jienv mingh, mbuo zoux jienv mingh, Tin-Hungh tipv jienv mingh. Sortv mbuo jaa zoux oc, jaa mv zoux nor, jaa ndortv jienv njiec. Da'faam nyungc oc, mbuo haih fongc horc ziangh maengc. Mbuo haih fongc horc mbuo nyei ziangh maengc oc, ziangh hoc, zingh nyeic caux ziangh maengc. Da'faam nyungc, fongc horc ziangh maengc naaic se mbuo nyei sin oc. Baulo gorngv, meih mbuo nyei sin se Tin-Hungh nyei singx dinc, se maiv zeiz mbuo ganh nyei. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc simv nqoi hoic zuiz nyei, sin nyei zuiz. Da'yietv Ko^lin^to Sou 6 zaang 18 yiemc taux 20 oc. Fongc horc mbuo nyei sin naaic simv nqoi zuiz nyei jauv yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Mbuo nyei sin naaic Tin-Hungh singx dinc naaic. Zinh ndaangc naaic Tin-Hungh yiem ninh ndopv-liuh oc, njiec daaih yiem ndopv-liuh. Mv baac ih zanc Tin-Hungh njiec daaih yiem mbuo nyei sin oc, benx Tin-Hungh singx dinc. Weic naaiv mbuo gorngv mbuo gapv zunv nyei dorngx oc, naaiv dorngx naaiv mv zeiz cing-nzengc lorqc. Mv baac Tin-Hungh se cing-nzengc, ninh yiem mbuo nyei sin, yiem mbuo nyei hnyouv oc, mbuo gapv zunv nyei naaiv benx cing-nzengc nyei dorngx naaic hnangv nor. Weic naaiv mbuo zuqc fongc horc mbuo nyei sin oc bun Tin-Hungh. Fongc horc mbuo nyei sin oc, mv zeiz gorngv simv nqoi zuiz hnangv. Fongc horc mbuo sin, goux jienv mbuo nyei sin oc, jienv nyei bun mbuo, mbuo nyei sin haih zoux ziex nyungc weic Tin-Hungh oc, yaac maaih zoux ziex nyungc doix-dekc Tin-Hungh. Zoux mbuo fongc horc mbuo nyei sin, fongc horc bun Tin-Hungh naaic hnangv nor. Fongc horc mbuo nyei ziangh maengc fenx sin oc, ziangh hoc, zingh nyeic, ziangh maengc. Liuz da'feix nyungc mbuo haih fongc horc mbuo nyei zingh ginx. Mbuo fongc horc zingh ginx naaic yiem mbuo zoux nyei sic oc. Mbuo laanh laanh jiu-baang mienh nyei maengc oc, zanc-zanc zunh kuv fienx. Mv daan gorngv nzuih zunh, mv baac maengc zunh. Mbuo nyei maengc hnangv nor, mbuo haih fongc horc mbuo nyei zingh ginx bun Tin-Hungh naaic, weic zuqc hnangv Ko^lo^si Sou 1 zaang 10 gorngv, meih mbuo yiem seix zaangc ziouc oix zuqc zoux puix Ziouv nyei mienh, zanc-zanc zoux horpc ninh nyei hnyouv nyei mienh, haih zoux duqv nyungc-nyungc kuv sic, yietc zei hiuv duqv Tin-Hungh. Ko^lo^si Sou, E^fe^so Sou 4 zaang 1 yiemc, Baulo ninh gorngv, yie kuinx mbuo yiem seix zaangc oix zuqc yiem puix Tin-Hungh. Fongc horc mbuo nyei sin naaic mbuo ziangh puix Tin-Hungh oc. Mbuo mangc gaax Tin-Hungh nyei waac hnangv naaiv gorngv, mbuo hnangv nor ziangh puix Tin-Hungh. Naaiv naaic fongc horc mbuo nyei sin oc. Mouz laanh mienh haih fongc horc. Haih fongc horc ninh mbuo nyei ziangh hoc, haih fongc horc ninh mbuo nyei zingh nyeic, haih fongc horc ninh mbuo ziangh maengc, haih fongc horc ninh mbuo zingh ginx, dongh mbuo ziangh nyei oc. Mbuo nyei zingh ginx naaic mbuo zunh, maaih qangx mbuo zunh, maiv qangx mbuo ziangh, zanc-zanc benx zingh ginx bun taux Tin-Hungh, bun mienh buatc taux Tin-Hungh nyei jauv. Da'hmz nyungc oc, mbuo haih fongc horc zinh nyaanh. Yietc zungv jiez gorn yiem nzih oc, zinh nyaanh. Ging-Sou ninh gorngv, meih siou jaaix nyei ga'naaiv yiem haaix norm dorngx, meih nyei hnyouv yaac zanc-zanc oix yiem wuov. Mbuo maaih deix mienh gorngv, yie haiz oix hnamv gorx tin-dorngh lorqc, mv baac nyei hnyouv naaic hnamv yiem naaiv baamh gen oc, weic zuqc mbuo mv siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Se gorngv mbuo nyei siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh nor, mbuo nyei ga'naaiv jaaix yiem haaix, mbuo nyei hnyouv yaac yiem wuov. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Mbuo mangc maah, se gorngv mbuo jiez gorn fongc horc bun Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc oc, fongc horc jiez gorn, fongc horc mbuo ziangh hoc, fongc horc mbuo nyei zingh nyeic, fongc horc mbuo nyei ziangh maengc, fongc horc mbuo zingh ginx, mv deix biei nyungc mbuo fongc horc liuz nor, da'hmz nyungc mbuo se haih fongc horc mbuo zinh nyaanh. Hnangv nor nor, mbuo hnangv yiem Matv^tai Sou 6 zaang 27 yiemc nor, maiv maaih haaix dauh mbuo buatc haih zoux i dauh nyei ziouv nyei bou, mbuo dongh dangh zoux ziouv nyei bou oc. Wuov nzunc hnoi naaiv mbuo buatc Matv^tai Sou 6 zaang 24 yiemc gorngv jienv mengh nyei, mbuo zoux goux Tin-Hungh nyei jaa-dingh nyei mienh. Matv^tai Sou 25 zaang 18 yiemc. Naaiv bun cing mbuo mangc taux mbuo haih fongc horc zinh nyaanh bun Tin-Hungh. Yiem jiu-baang naaiv mbuo fongc horc Tin-Hungh oc, zinh nyaanh nor, weic zuqc mbuo fongc horc ziangh hoc, mbuo nyei zingh nyeic, ziangh maengc, zingh ginx liuz se daaih zingh nyaanh. Mv deix biaa nyungc mbuo haih fongc horc bun Tin-Hungh oc, yiem mbuo nyei maengc. Zien Thanksgiving, zien laengz zingh naaic oix zuqc laengz zingh Ziouv yaac oix zuqc fongc horc. Lomaa Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Lomaa Sou 12 zaang 1 gorngv, meih mbuo zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv nor, mv baac maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei, dongh ninh a'hneiv nyei ga'naaiv. Hnangv naaiv zoux se horpc nyei weic zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, ih hnoi yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic, mbuo buatc taux se gorngv mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh, mv gunv mbuo duqv ga'naaiv ndongc haaix camv mv baac yiem mbuo nyei maengc mbuo mv haih laengz zingh ninh. Jaa maaih camv mbuo jaa maaih nzauh sic yiem mbuo nyei maengc. Mv baac se gorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh nyei mienh nor, mbuo buatc taux mv gunv mbuo faix-fiuv sic mbuo yaac haih laengz zingh nyei. Yietc hnyangx naaiv maaih 365 hnoi oc. Mbuo zorqv yietc norm hnoi daaih benx laengz zingh hnangv nor yiem Meiv Guoqv deic-bung. Mv baac sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc hnoi-hnoi benx laengz zingh nyei hnoi. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mv maaih dauh gorngv, da'hnangv mbuo yiem Meiv Guoqv deic-bung nor, yietc hnyangx zorqv daaih benx die benx maa nyei hnoi yietc hnoi, mv zeiz hnangv nor. Hnoi-hnoi mbuo zoux maa nyei hnoi naaic daaih zoux maa, hnoi-hnoi zoux maa, hnoi-hnoi zoux die, mv maaih gorngv benx yietc hnyangx nyei hnoi. Weic naaiv mbuo hnoi-hnoi yaac horpc zuqc zieqv duqv maa zieqv duqv die, fih hnangv nyei mbuo hnoi-hnoi horpc zuqc zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh. Naaiv jienv gorngv mbuo mbuo 365 hnoi naaiv mv zeiz yietc hnoi hnangv. Mbuo maaih laengz zingh naaic, mbuo Giduc mienh mbuo horpc zuqc hnoi-hnoi laengz zingh Zaangc Diex weic Tin-Hungh zoux nyei gong, weic zuqc mbuo haih laengz zingh naaic mbuo haih fongc horc. Sienx Yesu nyei mienh aah, hnangv yie gorngv nor, mv zeiz yietc hnyangx yietc hnoi, mv zeiz yietc hnyangx yietc nzunc, hnoi-hnoi yiem mbuo nyei maengc. Hnangv Singx Nzung Sou 100 zaang ninh gorngv nor, mbuo laengz zingh nyei mienh hnangv Singx Nzung Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Singx Nzung Sou 100 zaang ninh gorngv mbuox lungh, ninh gorngv, ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, Lungh ndiev zuangx mienh aah! Oix zuqc njien-youh nyei heuc jienv ceng Ziouv. Oix zuqc a'hneiv nyei fu-sux Ziouv. Oix zuqc baaux jienv nzung daaih yiem ninh nza'hmien. Oix zuqc hiuv duqv Ziouv se Tin-Hungh, se dongh ninh zeix mbuo daaih, bun mbuo yaac, mbuo yaac benx ninh nyei, mbuo benx ninh nyei baeqc fingx, ninh nyei miev-ciangv nyei ba'gi yungh. Oix zuqc dorh ziec jienv bieqc ninh nyei singx dinc nyei laatc gaengh, ceng jienv bieqc laatc gaengh. Oix zuqc dorh ziec ninh, ceng ninh nyei mengh, weic zuqc Ziouv za'gengh longx haic. Ninh yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Ninh gorngv, ninh maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv taux maanc gouv maanc doic. Lungh ndiev mienh aah! Jiu-baang mienh aah! Oix zuqc njien-youh nyei heuc jienv ceng, gorngv cuotv daaih oc. Oix zuqc a'hneiv nyei fu-sux Ziouv, fu-sux zoux Ziouv nyei gong, baaux jienv nzung ceng ninh yiem ninh nza'hmien. Oix zuqc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh se dongh ninh zeix mbuo daaih, mbuo se benx ninh naamh nyouz, benx ninh baeqc fingx. Mbuo naaic hnangv ba'gi yungh nor ninh goux jienv mbuo. Naaiv gengh hnamv zaaic Tin-Hungh en ndongc naaiv longx oc. Mbuo hnamv gaax, mbuo laanh laanh mienh maaih nyungc laengz zingh nyei. Maaih nyungc mbuo laengz zingh nyei oc. Mbuo nyei njoux en, mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei doic, mbuo nyei jiu-baang doic, mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc ninh nyei fuqv bun taux mbuo, laengz zingh weic zuqc ninh mv daan gorngv ninh dorh mbuo taux naaiv deic-bung daaih, mv baac dorh mbuo sienx kaux ninh. Yiem zuiz buoz-ndiev mbuo hnamv gaax haaix kouv, yiem mienv buoz-ndiev mbuo hnamv gaax haaix kouv, ih zanc mbuo duqv bungx nqoi daaih, mbuo hnamv zieqv duqv ninh en zingh. Mbuo horpc zuqc laengz zingh yiem maanc sic oc. Mv gunv mbuo buangh zuqc kouv naanc, mbuo yaac horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh nyei, weic zuqc mv zeiz laengz zingh meih buangh nyei kouv naanc, mv baac laengz zingh yiem kouv naanc nyei coc meih zieqv duqv Tin-Hungh en zingh. Meiv Guoqv deic-bung horpc zuqc laengz zingh jiex, sienx Tin-Hungh mienh horpc zuqc laengz zingh jiex, mbuo Iu-Mienh horpc zuqc laengz zingh jiex. Mbuo laengz zingh naaic mv daan gorngv mbuo duqv ga'naaiv, mv baac mbuo laengz zingh weic zuqc Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo. Laengz zingh naaic mbuo buatc lorqc mbuo nyei maengc zoux nyei sic, mbuo ziangh nyei sic bun cing. Maaih haaix dauh ninh mbuo haih winh duqv ninh mbuo domh mienh en zingh? Yungz meih naaic maaih haaix nyungc meih haih div duqv gorngv yungz meih nyei kouv oc? Mv maaih. Gorngv laengz zingh nor yaac mv gaux yaac aax. Mv baac se gorngv meih yungz duqv ndongc haaix kouv baac, meih dorh duqv ndongc haaix kouv baac, buatc dauh mienh zieqv duqv meih en zingh nyei, buatc dauh fu'jueiv zieqv duqv en zingh, zic gorngv bun meih. Yungz nyei kouv meih zungv mv jangx taux, dorh nyei kouv meih zungv mv jangx taux. Weic zuqc dauh fu'jueiv zieqv mv duqv en zingh liuz, meih sai zieqv duqv gorngv yie yungz ndongc naaiv kouv, dorh ndongc naaiv kouv, uix nyorx ndongc naaiv kouv, ninh zungv mv zieqv duqv. Tin-Hungh ninh zeix mbuo daaih, zuoqc mbuo nzuonx daaih, ninh daic weic bun mbuo oc. Mbuo zieqv duqv ninh nyei en zingh, ninh gorngv yie daic weic ninh nyei. Ninh a'hneiv daic weic mbuo. Mv baac zorqv ninh daic weic mbuo, ninh zeix mbuo daaih, mv baac mbuo zungv mv zieqv duqv en zingh. Mbuo hnamv mangc gaax oc. Mbuo ganh nyei fu'jueiv mbuo zungv hnangv nor hnamv taux Zaangc Diex ninh zeix mbuo daaih diemv-diemv qiex bun mbuo tauv nyei mienh. Meih hnamv gaax hnangv nor oc. Oix bun qangx jiu-baang mienh muoz cuotv daaih gorngv oc, mbuo weic haaix nyungc mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo baamh mienh nyei maengc yiem naaiv lungh ndiev, maiv haih yietc liuz yiem beiv hnangv mouc muonc, yaac beiv hnangv zungv biangh nqoi daaih. Zuqc nyutc ziux ziouc nyauv nqa'haav mingh, meih weic haaix nyungc cing kuonx hnyouv, dorh haaix nyungc daaih zuqc yaac dorh daaih nyanc. Ziangh maengc gauh longc jienv jiex naaiv deix, meih kuonx hnyouv borqv duqv maengc fai? Mbuo oix zuqc mangc daaih ndaamv-lungh, mbuo deix norqc maaih zuangx yaac maaih hlauv. Ziouv Tin-Hungh yaac yungz longx ninh mbuo. Mbuo nyei sienx fim fim yiem haaix dauh. Ziouv Yesu mbuox ninh nyei sai-gorx, oix zuqc lorz ndaangc Ziouv Tin-Hungh nyei jauv, yaac oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix, mbuo qiemx ninh Tin-Hungh Tin-Hungh, maaih gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Haaix zanc yaac kungx lorz naaiv deix ga'naaiv. Ziouv tin-dorngh Diex yaac hiuv duqv meih mbuo qiemx zuqc longx nyei ga'naaiv. Ziouv Yesu mbuox ninh nyei sai-gorx, oix zuqc lorz ndaangc Ziouv Tin-Hungh nyei jauv, yaac oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix, mbuo qiemx ninh Tin-Hungh Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc muangx naaiv ndaamv-lungh, mbuo deix norqc maaih zuangx yaac maaih maaiz laangz. Ziouv Tin-Hungh yaac yungz longx ninh mbuo, mbuo nyei sienx fim yiem haaix dauh? Mbuo nyei sienx fim yiem haaix dauh? Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc hnangv naaiv gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.